belai kawan lajak to halok tongmani chini je account kaisa hack ni thangmani bagai aje hack no mane khokjak khata o khokjak mani account ni bumungke kok Tripura news aboro ang aro no upload khai tongbai mani kintu a account asumsano uskan thanai shonibarni hor aisok 3ta somoyo kuno upload khaimai yangi thago जों program phunugui mai yangi thago sini program thagi thangbayo abo haike upload khaimai yangi thangmabai pura जों yakchi yagra berai khuri naikha cheri naikha kintu kono phano lama kari kholoknani tai kholoknani bagi nai aro pura log roga krokhlai paijak bini je khognai ni yaktui kintu option kono kerikha जों मात्र koi simise request ma khaisio YouTube nije malik no bono request khaimani yagulo kukubuino paithak jora hor sal chaito ginjai pura bobai kok salai na yakoi paithak jora ei manka hasingono mandrop obai kaisa halo joto kok Tripura no account hacking khani khanawi duko nangnai roni bagai kok saklai sinai kok Tripura dukota nangsidi sini account kipli manka je borok rok sini account kama khangni jai 1000 gei baksa YouTube rogo upload khlaija video borno hambai tai kaisa kok sarani kangke obo sakangke ko kotor ruklai unaikha actually o khognai sini local Tripurani no nei saimanka belai wanama singsa je sini local borok no se jungno mane khok tongka norta wan suksirai jadi जों kaisa udaharon kok bai buyo salayo na khangrai lai o khangrai nei asoka tabuk sini bisingo se khangrai ngai tonglai khe khapna do bukso hinki khajani marate kijing songnar hamgena khnawa nyama khna sini kok borok news kok Tripura channel amate wisa ki freeman fikyan ra hamgena khnawa nyama khna puilani video ang kaisa video upload kheka kok Tripura news channel hack ngoi thanga hanai ajagao baksaba bokha dukhuna jaga comment khayo baksaba tongthuk jaga munui comment khayo abno tui tamai sajinai tabok ke jong hamgena sai nama kha sini kok Tripura news channel ni sini sar somit ni bukhtina hamgena jong sai ma kha kok Tripura channel taisa kifle ma kha hanai bojjotana saka je bokha dukhuna ngai tone rok norok bokha tai dukhurok tanang chiri tam ninge sini kok Tripura TV channel taisa kifle ma kha hanai hinge bab sonora ke video ni bisingri kaham gena sawai mankhana tai bujui mankhana tam ne hinge ang chini kok Tripura TV channel news ni chini sar somir bai contact khainan hinai ne tongmani haipono contact khainan nanglia tam ne hinge borok taisa channel kifloi manoi taisa video rok upload khai tongphiuka borok kok Tripura news channel no taisa kifloi manoni belaikhana kosto nangka tam ne hinge borok YouTube team rok bai belaikhana kok samang tai borok YouTube team ro no koimang haike se boroni channel no taisa kifloi mansiu aboni bagoi ang contact rok khaina nanglia borok bai hinge bai apsang in video no nugoi bahai nangjaka comment box comment kai sari tai video no sajagai tongke video no kaisa like rioi tainaro ni logi rok bai share khadi baksa tabo bo sawai maya khuje chini kok Tripura news channel kifloi man khanai borok bo in video no nugoi kahamgen sawai manthong tai bujui manthong hinge bai apsang nor dirke ba ane channel o katal phai tongke subscribe khai kongke please tabna subscribe khayoi gana ni bell icon sinoi all press khainadi tamni hinge ang jefur katal video upload khayo apno joton si sikang narna arona notification sogaina bagai hinge bai apsang video tinne bagai asukna hena hemala friender bai katal update ni bisingtui nor kurmui tongni ani channel bai baksa tamni hinge ang omtina information video rokna upload khai tongo।